Even in bierke of sa. Of even in shotsje, dat witst it mar noait. Wat ferstiest ûnder in borrel? Ja, gewoan wat bierkes derby, wat hapkes derby. Gewoan in lekker drankje mei tsiis en woarst. Lekkere Fryske woarst. En dan wat prate. En dat is in borrel, toch? Gewoan sûpe fyn ik, ja toch? Ja, gewoan hurd fan de kaart, sis mar. Ja. Lekker hapke, lekker bierke en gesellichheid. Mei freonen op in borrel gean, dan is it meastal, we nimme allegear in doaske snackjes by en dan tink ik in sixpack bier of sa per persoan. In biertje en in shotje derby. Ja, ja, gewoan in bierke of 12. Ja, genoeg. Het is een beetje een soort indrinken. Zo zien wij het. En dan ga je nog door naar de kroeg of naar een club. Dan ga je van God los. Borrel ferstean ik ûnder iets netsjeser dan echt sûpe. Nee, maar soms zo'n taxi ha, mar zo'n taxi fan tefoaren fixe en klemsûpe. En borrel is gewoan sûpe. Op it wurk dan, as jim in wurkborrel hawwe? Itselde. Oh nee, dan soe ik mar trije wyntsjes drinke. Want ja, ik net, ik net. Dan wurdt it mear. Dan wurdt it mear. Ja, nei wurk hawwe we altyd wol in goede borrel, ja. Ik hâld my wol wat yn by myn kollega's. Hoefolle drankjes komme dan by sjen? Seis, sân.